Ne^haa^mi 403 pin sou. Ninh zaang yiem naaiv ga'ndiev, nzaangc jieqv. Ho dauh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh. 11 zaang da'yietv yiemc. Baeqc fingx nyei bieiv zeiv yiem njiec Ye^lu^saa^lem Zengc njiec nyei baeqc fingx oix zuqc dingc maengc mangc weic ginv 10 gouv nyei yietc gouv mienh daaih yiem cing-nzengc nyei Ye^lu^saa^lem Zingh zengx njiec wuov deix nduoh gouv mienh. Oix zuqc yiem ganh norm zingh ganh norm mungv. Zuangx baeqc fingx ziouc ceng dongh ninh mbuo ganh maaih hnyouv mingh yiem Ye^lu^saa^lem nyei mienh. Daaux naaiv mingh gorngv Yu^ndaa Deic nyei bieiv zeiv dongh daaih yiem. Mv baac maaih deix I^saa^laa^en Mienh, sai mienh, Lewi Mienh, zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei bou caux Saa^lo^morn Hungh nyei bou nyei bieiv zeiv, yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei norm-norm mungv, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei buonv-deic buonv-mungv. Maaih deix Yu^ndaa nyei fingx caux Mben^yaa^min Fingx nyei mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Yu^ndaa Fingx nyei mienh maaih U^si^yaa nyei dorn, Aa^taa^yaa. U^si^yaa zoux Se^kaa^li^yaa nyei dorn. Se^kaa^li^yaa zoux Aa^maa^li^yaa nyei dorn. Aa^maa^li^yaa zoux Se^faa^ti^yaa nyei dorn. Se^faa^ti^yaa zoux Maa^haa^laa^len nyei dorn. Maa^haa^laa^len zoux Yu^ndaa nyei dorn, Bilatv nyei zeiv-fun. Aengx maaih Mbaalukv nyei dorn, Maa^aa^se^aa. Mbaalukv zoux Kun^ho^se nyei dorn. Kun^ho^se zoux Haa^saa^yaa nyei dorn. Haa^saa^yaa zoux Aa^ndaa^yaa nyei dorn. Aa^ndaa^yaa zoux Yo^yaa^lipc nyei dorn. Yo^yaa^lipc zoux Se^kaa^li^yaa nyei dorn. Se^kaa^li^yaa zoux Yu^ndaa nyei dorn, Qelaa nyei zeiv-fun. Bilatv nyei zeiv-fun yiem njiec Ye^lu^saa^lem Zingh maaih 468 dauh daamv hlo mborqv jaax henv nyei mienh. Da'7 yiemc. Mben^yaa^min nyei zeiv-fun maaih Me^su^laam nyei dorn, Saa^lu. Me^su^laam zoux Yo^an, En nyei, Yo^etc nyei dorn. Yo^etc zoux Mbe^ndaa^yaa nyei dorn. Mbe^ndaa^yaa zoux Ko^laa^yaa nyei dorn. Ko^laa^yaa zoux Maa^aa^si^aa nyei dorn. Maa^aa^si^aa zoux I^ti^en nyei dorn. I^ti^en zoux Ye^saa^yaa nyei dorn. Da'8 yiemc. Aengx maaih gan ninh nyei mienh, Gapv^mbai caux San^lai, yietc zungv maaih 928 dauh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Da'9 yiemc. Sitc^li nyei dorn, Yo^en, zoux ninh mbuo nyei domh jien. Aengx maaih Hatc^se^nun^aa nyei dorn, Yu^ndaa, zoux gauh faix deix ninh wuov dauh jien. Da'10 yiemc. Sai mienh maaih Yo^yaa^lipc nyei dorn, Ye^ndaa^yaa, maaih Yaa^kin. Da'21 yiemc. Maaih Hin^ki^yaa nyei dorn, Se^lai^aa. Hin^ki^yaa zoux Me^su^laam nyei dorn. Me^su^laam zoux Saa^ndokc nyei dorn. Saa^ndokc zoux Me^laa^lotv, Yotv nyei dorn. Me^laa^yotv zoux Aa^hin^tupc nyei dorn. Ninh zoux gunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei sai mienh. 12 yiemc. Aengx maaih ninh nyei gorx-youz, dongh zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gong. Wuov deix yietc zungv maaih 822 dauh mienh. Maaih Ye^lo^ham nyei dorn, Aa^ndaa^yaa. Ye^lo^ham zoux Bi^laa^li^yaa nyei dorn. Bi^laa^li^yaa zoux Am^si nyei dorn. Am^si zoux Se^kaa^li^yaa nyei dorn. Se^kaa^li^yaa zoux Bitc^he nyei dorn. Batc^he zoux Man^ki^yaa nyei dorn. 13 yiemc. Aengx maaih ninh nyei gorx, youz, dongh zoux bungx-buonc nyei bieiv zeiv wuov deix 242 dauh mienh. Maaih Aa^saa^len nyei dorn, Aa^matv^sai, Aa^saa^len zoux Akv^sai nyei dorn, Akv^sai zoux Mi^sin^le^matv nyei, Motv nyei dorn, Mi^sin^le^motv zoux Im^mi nyei dorn. 14 yiemc. Aengx maaih ninh mbuo nyei gorx-youz zoux mborqv jaax henv nyei baeng, 128 dauh mienh. Hakv^ge^ndo^lim nyei dorn, Sapv^ndin^en zoux ninh mbuo nyei baeng-bieiv. 15 yiemc. Lewi Mienh maaih Atc^supv nyei dorn, Se^mai^yaa. Atc^supv zoux Atc^li^kam nyei dorn, Atc^li^kam zoux Haa^se^mbi^yaa nyei dorn, Haa^se^mbi^yaa zoux Mbutc^ni nyei dorn. 16 yiemc. Maaih Lewi Mienh nyei bieiv zeiv, Sapv^mbe^tai caux Yo^se^mbatc, gunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv ga'nyiec maengx nyei gong-mienh. 17 yiemc. Maaih Mikkaa nyei dorn, Matv^taa^ni^yaa. Mikkaa zoux Sapv^ndi nyei dorn, Sapv^ndi zoux Aasapv nyei dorn, Matv^taa^ni^yaa zoux bieiv dorh baaux nzung laengz zingh Tin-Hungh yaac daux gaux. Mbaetc Mbun^ki^yaa zoux da'nyeic dauh tengx Matv^taa^ni^yaa dorh, yaac maaih Saa^mu^en nyei dorn, Apc^ndaa. Saa^mu^en zoux Gaalaan nyei dorn, Gaalaan zoux Ye^ndu^tutc nyei dorn. 18 yiemc. Lewi Mienh maaih 284 dauh mienh yiem cing-nzengc Ye^lu^saa^lem Zingh. 19 yiemc. Zuov gaengh nyei mienh maaih Akc^kukc, Taan^mun caux ninh mbuo zuov gaengh nyei gorx-youz maaih 172 dauh. 20. zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh, sai mienh, Lewi Mienh yiem nzengc, yiem njiec, yiem njiec Yu^ndaa Deic-Bung nyei norm-norm mungv. Gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nzipc nyei buonc ndau. 21. Goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei bou yiem O^fen Mbong, aiv Si^hapc caux Gitc^mbaa gunv ninh mbuo. 22. Mbaa^ni nyei dorn, Ukc^si, gunv yiem Ye^lu^saa^lem nyei Lewi Mienh. Mbatc^ni zoux Haa^saa^mbi^yaa nyei dorn. Haa^saa^mbi^yaa zoux Matv^taa^ni^yaa nyei dorn. Matv^taa^ni^yaa zoux Mikv^kaa nyei dorn. Ukc^si zoux Aasapv nyei zeiv-fun yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv liuc leiz nzung nyei jauv. 23. Hungh diex weic baaux nzung nyei mienh njiec lingc gorngv hnoi-hnoi ninh mbuo oix zuqc zoux nyei yietc zuqv yietc nyeic. 24. Yu^ndaa nyei dorn, Nzilaa nyei yietc dauh zeiv-fun, Me^se^saa^mben nyei dorn, Mbetc^haa^hun^yaa, zoux Bisie Guoqv nyei hungh diex nyei gong-mienh. Ninh tengx mbenc I^saa^laa^en baeqc fingx caux hungh jaa nyei nyungc-nyungc sic. Yiem fiuv-laangz nyei mienh. 25. Maaih mienh camv yiem fiuv-laangz nitv ninh mbuo ganh nyei lingh deic. Maaih deix Yu^ndaa Fingx nyei mienh yiem Ki^li^yetv^an^mbaa, Ndi^mbon caux Ye^kapv^se^en caux weih gormx naaiv deix zingh nyei fiuv-laangz. 26. Maaih deix yiem Ye^su^aa, Mo^laa^ndaa, Mbetc^paa^latv, 27. Yaac yiem Haa^saa^su^an caux Mbetc^e^qe, Mbaa, caux weih gormx naaiv deix zingh nyei fiuv-laangz. 29. Maaih deix yiem Sikv^lekv, Mi^ko^naa caux weih gormx naaiv deix zingh nyei fiuv-laangz. 29. Maaih deix yiem E^li^mon, Limon, Limon, Solaa, Yam^mun, Mutv, 30. Saa^no^aa, Aa^ndun^laam caux weih gormx nyei fiuv-laangc. Maaih deix yiem Laa^kitv caux nitv wuov norm zingh nyei lingh deic. Maaih deix yiem Aa^se^kaa caux weih gormx nyei fiuv-laangc. Yu^ndaa Mienh ziouc yiem Mbe^e^qe^mbaa mingh taux Hin^nom Horngz, mbu'ndongx nyei ndau. 31. Mben^yaa^min Fingx nyei mienh yiem nyei dorngx se yiem Ge^mbaa jiex mingh taux Mikv^matv, Aiv^yaa, Mbetc^en caux weih gormx nyei fiuv-laangc. 32. Ninh mbuo yiem Aa^ni^topv, Nopv, Aa^no^ni^yaa, 33, Haa^so, Laamaa, Gitc^taa^im, 35, Haa^nditc, Se^mbo^ni^min, Ne^mbaan^latv, 35, Lotv caux Ono yaac yiem zaangc mienh horngz. 36. Maaih ziex guanh yiem Yu^ndaa Deic nyei Lewi Mienh mingh caux Mben^yaa^min Mienh yiem. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Meih mbuo doqc nyei yaac tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh. Tov meih mbuo tengx yie laanh mbuox jiex laanh, tengx yie chia sẻ oc.